MMAMRIMAFAADWENE jumadi ne ya fa me Mike 2 na yaba pa yaba na de eti yaba bedi nkomo na yahwe se okwan ya befa so a yenkomo yi ebetumi aduru nchen na nchen no so ye hu se aduru dada aka se wo ekoso atie akopem se ye bepon na afi wadwen kire ebre so a oso de aba na yaken ye tie ne fefefe ede amount Asempa 94.7 Facebook live ye wo ho tibisrew bobode aso bekohwe bi ba bia sha wo obi a radio no kra ma no hwefiri data no so Asempa 94.7 ko Facebook ho na kohwe be hu se ye nyina yegu kwankwani ase wo ha ye dwendwen yensam eho eno nti ebio ye mawajo na nyume yawo IB ewa ha na Fewura Jekum ena Pastor Daniel Eshen enso ewa ha udumi kromu anke Eshen nka hebeka ne shon ti e bebisa pastor say shon ada Eshen na minimum Eshen obi abitifi no emesi no boy djuma rough boy djuma kama pa di Pastor Daniel Eshen ewa ha na Fewura Jekum ewa ha IB ewa ha nti ene no yaba ne denden so yaba ne bisa se edena ema mema edena na hye mema nkuran ma omkaso winya aware mienu a meware winya aware mienu a meware na eden so ene ya na so pekra bibi bo ne ho eye na ye no so no ana se eden osomo wom ana sika na oni wo sika na otumi ware dodo ana se ejina baby a osom ewo no osom bempo ene kasa Asempa etia aware dodo ayema mema bebre entimi enware enti wasum na etie yene anwumre wa Asempa 94.7 FM mema abedwafo akwaba aibi akwaba yenua akwaba wo yenua na what to say onyame andumboko that's right Zafo Eshen. Yes, sir. Now I want to say. Oh, already you saw the rubber. Already you come. Kohini. Kohumrantehini. Kohumrantehini there. Mrantehini. Come on. Bukuru ade bitifi. Oh yeah, campaign. Pa. Na me opposition. Dem you do me as MP fatame. Kohumrantehini. MP grab more me 100 e sha sefi koko. 2020 munko jame. Yebeko. Yo, enti mame shase na me fan free I be so. And I never me fan free so. Okay. And then remember I know your person and I don't know the person kunya I didn't know mienu a nka omope. In fact so she aware dodo a na your name bata ema ho se anka mema bi pa na nka omama na competitor ema nipa bi a se ofe se ono nko a eto da ya na omusuban no de name bi bata won kakra ebi ne se ebi a wadidi mu unyema simu ni kasa mu because odwen say ono nko a so I just say nti ohwe sadi na so ohwe Asempa FM we ye bema bia no se ne na emma asetate no yen yesuba ne ma enyepe ye do ene ma de enyepe bema enyepa bi a ebinim wo a ade funu mo ntem so I just say bema bi wo ko a anko prefer say ebia na anko ba ni tikumas not te se kuruma nti ewumu ana akọ na oba na ba ho Ebasa because of distance no it's me keep you together dan say de bia no no to them edan ba kum nti awade no ebi de akono ebi de obu a na ere perfect we bia ma no wonye kwadwofo na ese fata woye but akono nti kono bon na adwaman ya de a
Quran itia Bible itia ya ka dwama ne we adwama ne say waware na wasan no oba fofo twempena on ware no adwama okay even girlfriend kan say one no eda adwama bo na obi a waware so ba Quran ma in fact ware ne say otwempena ye bone kese pa because yere so you have no excuse over san twempena and for you to do it in the safest way no eso ware ne kan yere no na nya mienu mienza o dey even say mienu mpo a esan say mema boys because say we dey aben kwan so di nkaten kwan because we dey aben kwan sa fine am for bi adwen o yere mu mienu udi we kakra no de we kakra okwa 1 week and I say nansa obeba na off we kakra oba na asan be stay kakra and almost say the more competition you wo no esa nyema bi wa omonye so acha say obi apese oye good in fact say emaye tu a be ma oyo hene ono nko a ono band stay for 10 years 20 years only few of them and are still ohun say eso ogusu ye on na oye odada no so your ban one day after 3 months bibia change at least a few of them change what a compound house ebia who say yetete with ebia villages near the ade so ye fa ne say baby a yetete no ye hu shower e wo say ye time no who say 80s 85 no say shower no go for ye do ho a be sensu e wo bucket 34 ye 32 what the salem will be a true sense and not say I sense no the sense you how papa bi what the accuse bi are the amawaja bema why oba ho de currently amute compounds sa de no sa enjoyment no you can enjoy it for some few months e be twemo no ano no wadua no kwaso kofa wadua nisia isim kwaso kofa but the moment I you two no there's a competition competition is very great but you who say ana emema pina no in fact onomudi nkomo omunya omope but ye de ahunahuna bi ahunahuna ne free emema baako esom yesom ayesom even ofa Quran na Bible ofa Quran enyema okafa ware mi no enyema ewo ho no so wanya ye bone entime mfanye se bi me hu se nka mofu ware dodo ndika mofu de ne tsen se oba oba bia say first one request for you bia iPhone na otomana eso to become second one or request there to come on ti iPhone 7 plus and got 6 men to baako to mienu and got is the same brand the same thing so we talk am we to the same thing we wakuma mu do betimi ado odo no betimi different be physically no men nya ade odo be hurt baako and so we equal obeda ha mienu so da ha mienu ha miensa unless bia baako awo so oba wo it takes time and na wako no and obetimi naka obetimi the other one na then akasa no age excuse no what stay e of akuto se bia no be chine be nya sa pa there so to fie ema we so to the same fie no ma asumasi it emra bata ho so obetimi di mran so there a perfect thing to do in life opese be ma opese nyi che there aware mi na pa opese nyi cha okay opese nyi cha ware mi no ye papa okay Asempa 94.7 FM aben she momo de ase ubetia tie ni ye pa tie ni ye nkoba bia pe coins ni bi wa abemese tra hodi na afi ye hwe de bekusi raje kum ye duro so me da se ye nimde bi e friend experiential knowledge it me share osenhunu a mehu because ye wo meto aware mienu mu okay no kwasem se obi tie o na o hwa sorry a woko no onimu a obi ka sa aware mienu it me ka say ye wo meto mu eno de it's a fact won't mean the end dispute me nyi no na me papa aware mama you in fact enwere me mama mpa besra menti me chia no ene me mama you no ohene ne rama me chia sisi me mama akwaba na me papa kwa me agikuma asante agedampo na aware oba ne yiri panyi na kofa me mama abayewa aka ne ho wo na
bo se maame no ye maame panyi ewo a na wotwe so na me maame so awo na ye nyina atefie ba ko mu ye maame panyi ene ye maame ye nyina ye nyi bomu enti wone wo step siblings ye nyina chese ayonkofa no e wo hosa you know enti no se wanyi adu se na okwan mi so no what say ye say ye ware mienu a e na ye na kakra because se wo so wo hwe pa dia se wo so wo hwe say awade mienu no e bone dia ene ye mikra no because I know na mafia ba ena me kanya mesam me bompa enkrofo nyame tie che bia so de wo de onye hwe me nya hwe ye na no na aye bone enti no wo sha edu prebi kram fa so bi wo so be ma bi ho a na yiri etoso mienu ma ena amma na komato ne yem because ebeti answer we yefum ma eye obaba ko eye asema me kan emu odu kakra obi nka so sofo wo encourage say yenware mienu. I'm not encouraging it, but I'm talking about experiential knowledge. O yire no ya he me dey ba ko pe okay me dey ba ko pe me won so say me ware mienu e na e bia bibi ntimi ware mienu bibi bentia number 1 me sorry a me ko enhyehyeye it is what say so long as I was sorry no no na sorry say etia na nyamsom tia no ene untimi ware mienu the best thing is say baby sisi ana say sorry me kwa apostolic church Ghana apostle efo enhyehyeye tia ene meja sorry no na je say ba say wo mu dia emra no den echichirew enye say disloyalty do you get it eti no ne amecha say eti me maame ye nyina ye nyi bomu so we be ma na bia o ware mienu a na I be can at the competition eba aware for intem empa pi no oyire otoso mienu no me mama hu ye I mean living with her onim say ono otoso mienu it dey bia no o check in the line it empa people say aware for omo yen papa no ware mienu no omo asem pe omo second wives no then asem because say a dan ayetimu no me na mesia e na me ne me yire ne me matim sese ya me ko fa oyire ba ko ba ono oni dan ena oyire no so nim say oyire panyi wo dan deda nti ahobrase bia wo hia se ode be mame na me so manya odo e de ama no obuo kwan so no bo say basa be ma no etimi nya sa odo no ena we ni so bre ne ho ase ena oyire panyi ni so hu say oyire kuma no so sani ane ne yete no ode adepaje ebia na yenkwanpa ebia onima aduane no atopa meka me kire wo atopa ena mostly na ya na second wives no etim basa omo ye younger kakra e chen wo yire panyin for no it bon say e basa e de pepepe ye e den e ba ware no sani ai bi kan no so wo yire panyin e ye dede no oye akoma kutikitiki bon say be man say me ma nche bi akwasha wo yire kuma wa it wo so say wakọ yonko ba wa ene obe so obebre ho ase bon say na the balance equation ye den e ba no kwasa me hu say me ma me no mu ko da ye papa afimu ba ye maame no me maame a ye oyire kitoa ene ye maame panyin so te ase omo ko da besi ne ye ma no ene ye ko na sisi ya no bon se bi a ye furumu ma no mpo eko na ejama no krampo do because me ne meja ba bi anko da ene eja ba bi a me maame side nem omo ye 9 me Mr brothers omo ye 9 ye so ye 8 but me hu se ba bi a matifie du ye ejama me brother kwabno for remon na say for ene yen ko da so mu twa so no okay ena but a bit say yen ye hu mu mpo no ne ye den ne ye ko iti ye woni ma bebre a emma emema eware mienu eboa edube did I say eboa because my baba ware ma tunkran ma bankran ya ma be ware na bia okromu o yire baako o hwe okromu project bi because o hwe okromu o so tinkran ha na bia o baako bi o ha e balance equation sese ya emema etukwan wo eware maako no edubre bi a okoni kroma obi ani wo hwe na chi eti ebi okro ntimi sidan ho eden na etwe na akofie on say last week na ye ka say abusuan adan ni nyina ebe ya estate and say abusuan fie nyina egu but ye na bia wo sabio
oyiri bi wo ewo krom anase bibi ntimi ma wo krom a bo se ebebo a wo yiri ba ko a ofi krom because wo bankra ha e na wo bebu bra wa hia ba ko eti wo hia ba ko no wo krom nti no bibi besi ono beko ana wo beko ana mo beko nti eboa e ma e development impo e ba yenkro emu na ma no mpe no enya ma no na mpe eye amamre aye de anyi na the indigenous culture traditional amam I say your religious and moral education traditional one no ye fie de no ensi kwan but ye co school e kwa sorry ena me na no me nyin ne fra sorry school am fra sorry say me man say me co school eno kwa sorry so akwa school it is an ye man no ebe mu a ntete end by say see ye nyesa no ama so bi kra enkwa sorry no ye ne efre ne mamuni mpo na okofa yiri mienu mpo a ye bunu se bio we nipa bi we de bonefo bi ena ne wo ye ne nye etubon se eskafo bi wo krom ha omo yiri ba ko mienu bi ebinum timi about ebeka ohun omo ta no bo se ene ma koyie eyeden ema won na ye wo kro bi wo nso a ema no bi nso omo hon kwan so omo ware mienu ema eni Ghana mamrem ha emese ye wo kro ni bi so de Ghana man okay me kan o man bi so yes mehu bi o social media say o man bi so a omo so omo practice say obetimi aware ba be ware mienu mehu bi o social media na o social media say me ma betimi aware mienu ne me ensa ne ma no so ai ena ye amamre wo krom anyina say ye anwono say ye esremu de say ye dan ni nyina tia say oba be ware mema mienu on say oba yen eno de mo so da bi oba yen tete mu ha no na ye ka no ye mam no ma ye bi da ene papa no so ati ase but I say esom bi na esom na ya be hyase ye be hyase kutia yeah but traditionally no it's allowed eja hwe me papa na odomufo pa odofo ni kese nye nyina yegum na otwa akua awde ni abena awde ni me kai pa na obi adonafo obi woni dia woye eti ebasa sabena ne man ye na akua ne man ye a obema no kodu bebi a wasumdwo in fact it's not about chop money bebre o we ye kakra ti be man da bia mpo benya bia di ene man no so ye adwuma because yeah ade we dey ano hima me say man ye mienu a I'm arguing the advantage side because say na me kan no me fimu na aban man ye mienu a we ye kakra say ne yonko ehu say we ye adwuma there's no way a second wife and first wife betimi aye okwadwofo ada na wo dey wo kura no ye adwuma na wo dey wonya den wonya adwuma nti obi abasora akopa bibi aye den aye mo say na eniema e koso saa eboa mema no in fact a bomb bebre papa as to say ema wunyi nche no ema wunyi nche ndie I be me ni nyina so but e bi on say ema wasom jo e bi so do how ba so what oyire ba ko pe ho ni nti mema bebre asense omo ho no e oyire ba ko pa omote no na say aware mienu so betimi de eno so obi so beka say waware mienu na ma na ho kire ba ye mo ma yenya research hey oye onyema yi a was it mo ma yenya research say emema ewu okrom ha no no mo ware say enkanka so omo sense omo ase omo kon no na omo wo second wife bia na so ma ware mienu ana so ware mienu a oyi nanim ware mienu a meme wu papa ntinga say polygamy ne de so oba ba kon no so okun polyandry no so dem so da bi ene penese yempene ya papa no manye etini am kan nyina is because ya wo me too me kan ya mes ya wo me too ma minim unim okay and your standards suffer no okay suffer you was suffer bebre wa suffer ba ko de suffer that share that's right suffer akwa babiu yeja nkomo yi enie oso position is saying ko question is saying can be okay aware mienu ne miensa so ye eboa I'm the first no business adenti eno so ka ho adenti na mema ntumi enware mienu ne miensa eye sika eye hu na ewo mu eye suro eye amamre ana so wo musom ene ne keka ho
A doors of party move be out with me. Yeah. Medasi. That's right. Yeah, it's here for you now. I'm saying then the first time my two and from my joining discussion. Yeah, that's our ba. Medamunya and Swasi. At the Cruntia, a member bebre into me and worry me. A year, Sisiano de Osuma, ya dear home Akushimu. Sorry, Christosum, okay. Because in Kramusum, the only needs a problem. And a traditionalist, African tradition, also needs a problem. Or your comfort, whatever be your comfort. My person, you can't say, and Quarano Behuni, was there some from? I'm Matthias, but was a character as you do see. I do see for Obi all near Dusin is on Castle, okay. Your friend Mamuni, okay. All right. Almost so no Mrabian Chichiro, okay. But yeah, na. Yes, ya fa Christo sumo no na ye claim say Christo sumo no e ma kwan say Christo ni e be ware mienu e din sofo no ye sofo ankasa na say e mra na di na da so what me sofo ankasa me da sorry ano and some person me hu because ye wo bi wa e friend alaji and so onye kramoni onko me kamada now mamenka one okay of the reasons are and the book we kra me here how did polygamy become a sin. About the saying, and our redo baba ye bone. In Christian marriage. A Christopher. So, na adukuntia memano. And the matter was I knew of course. Okay, and you move me in tea. It's true. Say, omo be worry me, and I'm a kind of your sum, Christosum, especially now, a dear Akushimu. And now. Abrofona omode Christosum no ba ye ne be ka kire yen say ube Christo ni a ntumi ware mienu ese so ware ba ko say Bible say boni ana any Bible ni bebia sofo any bebia za question we ma to the whole Ghana e wo internet no so 1 year ni say obi a o say ware more than ba mienu a e boni no on chire bibia wo Bible say me twen enti fans na original Bible no so ka say enti na matro book 200 pages Bible quotation bibia is a historical and theological study ubia unim bibia ya tro Bible no mu say Kristo ni ware mi no wa ye bone no wa chire na meni meguase ananya sa matwen 1 year me go so twen atefo asofo da mutie no we nso ya challenge de mam any Bible no enti we asofo now so who say baby or Bible ho say o ware mienu e bone a frey we sofo a frey okay na minua sofo we kasa o say ono no say o kasa from experience say ne papa no we no mienu nti ono examples we bro cite here no kra no to know say economic reasons ka ho say ma no ene nkwala no omo ndwuma ye mu ni ade but you see a member e worry more than one sometimes no na ejina na year first one nankasa so on the very recommend ya na asin suban na both suban ebi also nye suban no mpo ebi wa wonwo ni nipedua nankasa thank you inti there are so many reasons in tia obi wo kro wo but wa wo manko a bema no so nyame ato ne nsem wa ye bibi ope bema di ne chieja no e ma nankasa kra no mu hia brother dachi obeye soja ahwe omo so papa ni ho a obi so wa wo mbema nko a ni yema nko nya baba bi na afi so one critical component and they say research actually say emma 30% about 30% pe and omo hit menopause omo ye interested in sex inti about 70% no ni interest in sex and article sabe also be manzo hu gina ho so nti oba na di be 50 years ni interest in sex na ko be man who so afin with the 54 55 o mranti brim mo dini na we you ko in chair I say I'm not in the mood that is I can't bro I'm not in the mood usona I'm not in the mood I'm not in the mood 1 week 2 weeks 1 month 3 months erade ambo wa oyiru ko adwuma oni made ne beda and it's happening and on the safer side
ware mienu aha na so for oyere mo yahe oh eno nye issue captain me fe no ma the first mic 2 eno ken no me nya me I'm a researcher so I identify a problem in the society and I research into what is the cause of the problem. Now my recommendations. So what me a university lecturer. Apart from that, me a pastor. No, me science lecturer at the university. And you know what you have researched and what the above do you also practice? I don't necessarily have to practice it. Okay. To validate it. Okay. Yeah. I am not the one who has there's a problem in this. Look, mama can't say me. You too. Answer no broni ni babe kachire and say Christo ni so worry back open. Na ukọ yenkro ni nkrasi ni ade nyina ekro bie ni wo Ghana ha obetumi a kire me my two say edu anajo a na mba gingira kwan ho a omo twen bema no ama ni sika no de nakoda nsusu na mma no do so chi bema no yes because we share statistics now mema Ghana mma mema at the birth point of birth no ratio is 1:1 the number of baby boys born is almost equal to the number of baby girls. But you know, certain age from 1920 kono, na male population na drop it, na male population na stable. Okay. Ndi you do at a certain 30 hono, both have a mano dosu crache mema. So for Asempa 94.7 na wasogoso awutie na yenkomo ayedi wo mema fa dwudwumadi so no ene se ede pa ntine ma mema entimi nware mienu miensa eno ho nkomo na yedi mabedwafo no aibia kasa oroaje kuma kasa pastor generation eno kasa bible babie no atro se mema nware mienu ene ne miensa so eno ho nkomo ene eguso ayeboi ena mekura me chese dabi asofo no ka se ware mienu no nyenyenye bone osenya bone enti eno ho nkomo nie sofo ye to aso. Thank you. Inti sene na meka wo hwe yenkru a na ewo na mbema population ne mba population before a obroni ni beba ha ababe ka de obabe ka kire na ma no do so bebre chi mbema but still no na unya ema a omgenje kwan ho anajo se me pebema na magiska 10 cedis 20 cedis 50 cedis 100 cedis no onen akoda na bema wonim no so ye be bonsam so ye be fo so abodam so onum ndubone so e wudini so ye de unim no wa discuss it didn't happen adena fe AC e wo ye man because asori ni teaching no teach say one man one wife and man no abroso but in traditional society no mema no wo kwan a otumi ware mienu miensa nti oba bia mmoro so a okogina kwan ho se obi onim no befa ne nkoda nti we can say it's one of the preventive measures from prostitution. Of course nti titifo no omadwunu mu do but ye dwen so wan ko school nti onim nyansa you are wrong titifo no omadwunu mu do biombe bia wo de wotra no dwen ho oso yenye sade we ekuada menkofum menkonsu wodwen wo deep eya no mo de mysterious nyome bi abeta wo ti say spiritual na de but wodwen wo kwaji ano say o ma dwen kwaji ehun say efu okra wo do a one day bi o say wo ji wa home enye say wo nipa nkra oba yi adwuma obeku tama afu no ebe so say wo tidi na wa yare da wo ntumi they were deep thinkers na safo se ade ni bible mu a wo kan ho asem se why research ya what true challenge over a year now obi amae se ni bible mu se obema entimi nware mienu a adanti na asofo no eka se ni bible so obema entimi nware mienu je se ho kwan se mema betimi aware mienu of course adanti na asofo no bi so eka se untimi nware ujiri se de enti na momo kasa because obroni na katu yetim sa the obroni ba na obeka kire yen so na se bible so na nkade adwuma ya asofo dia si omo nkire yen sila omo ntumi nkire yen so what you say obroni na aka bibini no da no sorry kakaka bi invite me to omo conference no omo was a problem we last year na
omasofo omasori na wo Northern Ghana any Burkina Faso no nipa bebre aba asori num omati Yesu nka omaba ne nchen wo yirinu mienu ne mba be 15 omo nyina ba Yesu nchen na asori ne se wo yirinu mienu a wundi communion so atiasi na nkofu so aba Yesu na afrom no mo so aba na ye di communion omo ndi bi na mo ko asofo se na wo si Yesu si yemra na ye bae na mo ni Yesu didi a ye ndi bi wo so wa ye bone nti Yesu na ofre no waje ana say wanje o say in African tradition obi pini ene udidi a it's a sign of acceptance o process so pa na wo nyina mu didi ye ndi bi nti Yesu no de ne aye no. And I went there, I was invited. Let me call you a presentation on this topic. Say, any Bible nim bebia. And that's why I said, oh, yes, I'm a member niaje. And go phone castle your bonsam. Because Obroni ne ka ye. And go phone castle papa your bonsam. There be me catch home conference na say Obroni no after independence was assistant your kon krom. So, but on koe, unim baby o. Or ya dream. Yes, Obroni still or ya dream. Before Obroni were ya dream. Asema making research amaye so for bako kachi mukumase say so for adia watchre it has come to solve 1/3 of all the problem in the church nemum yenjintu udieti no see adia watchre se broni na troya nke ya so for ewu kumase nyina ye bebobo sika no na ye invite ni ya conference ni ya catch ne say on be my education on be teach mu nkire ye be high hotel krama no manadim but who ye bibini to say ya nti accept nti we will fight you before you suba no se broni no and a tro ye research we and waka say my research hu say ade no nya sa neti nka obehu Ghana so for mu invite you international conference center nyina ye be high so broni no embra no mechechire mu njire into broni no still okodi krom but he's dominating our minds and our thinking and the Bob Marley friend mental slavery and we hostile what you say e wo can be chere unua ontie ma broni embra mbeka me yesofo ma me nkase me ko crusade na me nko pam billboard na me fenko si baby na me nkase me ye crusade wo Independence Square obi ama ma me nko fo broni bi onenam London abontin so na me nya billboard na me fa kakra na me fa nentar so na me nkase obroni we bebe preach we Independence Square embo 6 ho be ma say na nko fo je tumu wa sorry oh ma sorry ma mu ni problem na okwa sorry fufu bi no nim say papa we no say nware mi no na say na so fo no because people will not see and worry me no you are oversimplifying the issue. Okay, so that the papa no actually say why your research say yes was some be any bible can say ma obe ma enware mienu papa sa papa na ba no ba be sem Debbie amon kasa o mbam sem Debbie you can't say that so yemma nankasa omo wa soro numu nankasa no ma broso omo bompa ye ya konchie say omo benye kunu and the mama na wa soro numu nankasa no susu bebre na omo wa yere no eya underground girlfriend into God you susu o de girlfriend but would you say adwaman de bible cassette adwaman of course but on cassette polygamy any bible ni bebia so for that's why it's a research work 3.5 years na me dey research na asofo na book we bi wen o ton wen o call number 1 is on the Amazon number 2 o call Legon BAM library o rap BAM library on sa left abrante bi ton books or no wo bi o call Trinity Legon Trinity Seminary ebi wo library ebi wo man of ton books no o call Tema ebi wo Shell Shop committee 11 Shell Shop mienu na wo mo nyino mo ton bi ko Kumasi Opoku trading and Shell Shop se wo Kumasi o mo so ton bi why your book say vanche no me ma nware be ne ma asofo won kan krom ham penifu atoto wo dodo na mama mo copies me obi am be kai hwe ejima no ugiri say na wo kan be ma ade so won wa say Christopher ba pe Asempa and wo kware na won na dwen mu say
ɔno nkwan na ɛsɛ sɛ ɔware no ti ewura yo kaso obeware bia ka no sɛ me yere no ye mu be yere no so beware obepere ewura o obepere sɛ yɛ hyase no me di kan ka kyerɛ wo sɛ ɔba no wedu menopause we di 49 50 wedu menopause ukɔ ne nkyɛn a mabre ɔsi ɛnyɛ ne fault o body no hormones chemicals na abra na ɔyɛ young ɛma no sa sexual desire no atikɔ bishia papa bi ni experience na make no sa desire no atikɔ na so bi so nware me no ni sika na so ni akade ro de beboa ene so kɔware aba betra se keke sɛ ne sɛ wo yɛ adwumaden ye fa ye fun pan hyen aben sɛ wonim sɛ wo pɛ sɛ wo ware mienu na sɛ nyɛ wo ware oba ne sɛ wo de bagigi weni keke you are going to raise children okay and it's a huge responsibility. Jesus can say if you are going to build a tower you sit down and calculate the cost the opesa we na say o trase na obu hu akonta na ohu say me was ahoden na metumi di aye ansana waye so what you say it is our year no we do age bi na enya ne fault on share that titifo no obo say papa no o yere edu baby a ne yere nankasa mpo etumi chusi another younger woman emanikunu so osimezi eja menu ba we die obuade nti war ne kam on kan kyerɛw tete no okay on kan kyerɛw sɛ problem we na wo ho on kan kyerɛw ti ne obeka ne sɛ ma no sɛbe edu baby akoye sɛ enko tani brebi nti no omoso bi abeka ho na japade bi wa abegye bi eno so ka ho eno so ka ho so on say oko prayer centers yenuma ye chinchin prayer ministry because of your ministry in 17 obehu say so for frɛ omo hawa ye won niema miensa obenya almost everybody coming forward ba ko ya ware adwuma say ye cry ye kitwa bi o se bebre self employed inti aware ena bi esika inti ye ka say ye bompa obi a opesa esika and obenya the whole congregation say omo ba animu afi aware na ena ne toso miensa e bia yare no nipa kakra na bia omo yare ambeba anase omo kotodwe yare nkitikiti bia hyehyɛ mu no mbe but ba ware a youth a ego asori mu right from 24 25 ekosi be 40 45 a omo go asori wo de hwe screen bia ne osofo bia both Ghana and impo African asofo wo multi TV decoder so bo se man ko bo se ememra no kitwa bi what I say ena say all bompa se nyame emma na ware no all bompa se nyame man Kristo ni be ma ware sa Kristo ni be ma no so ni asori dem ho because emma no kitwa bi okay eti no obe ne den what I say eti say pastor a true challenge say obi wo bibie kan omra me da niam susu ni say esese ye bu no bibi because ye won sorry a kane no na mu bu ahemfie se obekọ ahemfie e bia ye shefa na obekọ afashion ase me fie kuapem ye wodwura na ye bia quote unquote Pentecostal pastor and I'm not Pentecostal you know pastor na bia wo kọ odwura afashion ase but na ahemfo ni nyina sorry ne organize ahemfo and then obehu say sorry oba TV so you on sorry bebre obehu say omo hye dae conference e ma ahemfo nko a okay na ahemfo yan so na egu nsa etwa friend say odwan and then ye fra omo aye special conference ama omo me de metutu ni say bia that bi no mpanyifo ntran say na omo hwe kwan ye befa so a ebetimi aye for the way forward. All right, mama go homa no so 0302 216545 and 0302 216546 0302 216545 and 0302 216546 Asempa 94.7 emema adentina intimi ngare mi no ne me ensa so chechiri mu so for generation de wa chese masa mema ube ware aware na ni bible be bia se menware nya osika akoware and also a true challenge say Ghana for mu ahiu mu ma kire no
Me pacho kasa won your frost eh. Hello, good evening. Yes sir, your frost eh. Nana mo akure ka say. Nana wa ko yitiu. Busi ato ka wala to ka alo odi o. Topic we dey topic is here pa. Because I want you to be here. Mata. You don't mean kind of A boss. Yes sir. Okay. You don't mean kind of because I didn't them. All right. Asempa 94.7 mema fa dwudwumadie nie. Adentina mema ntimi ngware mienu ebi se osun bi nti ebi se suro ebi se sika na zofre. Nasa, sika ware. Hey, papa musu de be na de ba ma ga na mi wase da nye musu. Sofre so nye musu bi na opeso bo ga na yi. Debi. Okay, ma me kwa ma no se. Mema fa dwen ba to kasa wa ye fro say. But go for tema. All right, now din. Every take some and leave some. All right, take some and do some and take some and leave some. Leave some. Okay, me too. But me say I want me there. Islam soon the a year song. But say the no bemana no I'm bound to my tenants every be as me bano. And they also phone call say more me. Oh, what me move but you for you and from program to mo bia say. Also for you me na say me sa. So Bono mudi asole eyenu NMP ombo abon tembo enka that's what I'm see e ware mi na say enyenu for me that's why about that. All right, let's that's it pay Asempa 94.7 FM 0302 216545 Mema Fadwene. Hello. Yes sir. Me the Isaac me Kadefe Ashama. All right, bacho you. Bacho mo topic with the topic ni bo hu o. But metre margin. Okay, chire wadwe. Ni entina so for bi empene say ya wari me say problem. E wa wari. Ntina o mo bebre me say ya wari me. Na ya fa ni say also for cars and bi wa say ndi ashawo for those special o je ki Yesu tam kura Bible ajusu ma mi bi se o ya asawo ni nde ye hu sa na mo na se ye wanwa ana uyasi we photocopy fi ni ho ana ya de fofo e se no watam woni ntina nyame aide wodi nsu ase wiase Enti wo da onyi ni se Bible aka se aware mienu nya bone won. Ba mi susu mi nya osofo bi simple member. But ni e wo hon say mi kakra ne say problem nti na aware mienu. Aware mienu do ha ba won. Aware mienu nkan batin ke ye problem e wo ho nti. Sene ka se nsanum na se da nya bone. But unum nsanum ko ye obi a so ho e bone. O wari ma menu nda bia ntoko ofia ma nya so je untimi sum nyame anu ti na ye say aware menu nye. Okay, all right, me da se pe me bekra ma bia mami yi papa yo kasa ya. Okay, o say aware menu no da bia na ntokwa na sei ni sei uko ye court Ghana ha ye court sisi a divorce cases I wo ho enye omo wo yire nu mienu ni miensa na aba court so mbegu oma ware sa mienu wo yire baako no mienu for engu debi adintia se musha asiri na so for ka ibi ono so ka emba mi when no nko no njai ma na danfo. Okay, ma be kwa ma so competition when na hwe ne ma no inti polygamous marriages no enta ngu sa. Okay, we ba talk asa one your frost Asempa FM so ne. Hello, me dey dey. All right, you too, bro. Me dem dey akan dey me tema gen say. Enti eyasi na ibu mu so nka broni amfa Bible ma na say yempeni fo no motia ti before say Bible na ban. Nti mo ko heaven na mo ni ba bia akọ ewo owu aki ana. Because as ma so fuku any Bible so maka fie ti maka wa ebi wale nine enum minim ahemfone but for you are accept your money some kakra o wale ni ne miensa o mo tonti san ko fo e pa je so mo for heaven ana masem no
yeah, that's it. Therefore, a friend with Chatron, but talk us over your first saying. Patrol, your friend Reverend Ebenezer. Reverend Ebenezer, I'll get a friend. The Casachi of Uncle. Right, Reverend, it's you. Madam, say, Medium, media, and Faso, but I hear back one. So for Nakatama, Mamma Medina way up. Medina way up, but I dear Mamma Medina way and say, Yamiman or your lecturer. Nimi, oh, Nimi, dear, but when young, a woman, dear. The young should be you, ha. When you say, or my Unipa die, or my Adam die, no, or you know, flower back, dear back. The Bible no my auntie say onipa enwore mienu ani nti Kristo ye one nti onipa biara susu wo ka for ye one odno so fu na tuma ye research ehun say awade emienu no eye dia why so no ye so fu untumi en practice ma wo no edi na tiri no so no practice na so onu promote say obi tumi ya eye dia na opese odin amema ekwa hepa. This is the question I'm asking you. All right. That's it. Mama, okay, medawasi. Sa Adam and Eve asemia papa erezi. So what kind Genesis na onyankopon bo bema baako ene oba baako. Nti nkofo bebre no gina so say e sign say aware first one esi wo Bible mu eye oba baako ene bema baako nti Kristo ni esese wo ware baako pe. Your friend deduction. Who ye deduction based on one kasa Bible now okay. Wo wadwin wonti ase and na wodeka. In the first place, so papa no otie me a. Otie. Me ye lecture no feto nchen. Me ye Pentecostal, me ye charismatic. Me tongues from 1980. Ebesi ne. Inti me nye Kristo ni keke. Na me nye lecture keke. Mesua ya titi me ya kire me Bible no ya nkire wa nyoma bebre wa wonti ase Moses no tro Adam and Eve story na nkasa no ne yenum yemienu papa na tro Adam and Eve story na wo ko ti akire me no na ne yenum eyemienu no say den tina wo de onware mienu me dinka kire mu say nyame we are addressing a problem in society. I'm not discussing my family life. Wow, Moses now or tro Adam and Eve na papa yi o ko ti kire yen na ne yerenum eyemienu nti ono Adam and Eve story no tro ono ankasa so na onti ase. That's the question he must answer. Number 2, Adam and Eve story na o ko ti kire yen aye ade ankofo bebre ejina so e di preach one man one way. Number 1, Genesis story, Genesis to Deuteronomy. 5 books of Moses and most of the Old Testament. They were written in Hebrew. They were also the command Jew for Hebrew for. The first 5 books of Moses, na Jew for almost constitution, the constitution of the Jewish nation. What do you say? It is said the constitution of Ghana. What to me in fact Ghana constitution? Now on control London, no matter how brilliant a lawyer you may be. Now on kasa wo ye interpretation. What the Supreme Court Justice Atugubamoni Justice Doche on what watching? Why? Because one tiase. So for you your friend sina nyame adoma na what you say ne ye fa won kwa samra na ye bia ma oni aka sabe no omo a e bia na sabe challenge no awo obi no person be ba na what you say ne o mehia yen amen e wo me ba mfa adwen dwumadie so nti mesere se ye fa si a na what you say ne no ye samra bio wada ama me da was na ma men ka sem kitu bi ntwato mfen conclude the make okay inti Adam and Eve story na Moses Troyen or Trokoma Hebrew for so wo pese wo ti ase a go to the Hebrew people na ko bisa wo say sadie ya Moses Troma amuyi moti ase sen na modi ye dwuma sen na kire se Hebrew for onyankopon se obi anware baako anasa aware no etumi ye oba baako bema baako ana obema baako eyirinu mienu
Jewfoɔ no na bɛka kyerɛw na wokɔ Bible ma wobɛhu sɛ Jewfoɔ no mo tumi ware baako obi so tumi ware mienu prophet biara nsɔre wɔ Israel from Genesis to Revelation a wobɛka kyerɛw mo sɛ Awurade se mebɔ Adam ne Eve pɛ wa ware mienu wa yɛ bɔn any Bible so for now just say yes sense because enkomo ne ewie but ye fa nkonko ho sa na what you say ne wa che book no wa che ba bia ne nyina bi won ti na what you say ne ebe sa ba bisia Asempa 94.7 FM so ne uraje kumu na fa IB na Pastor Daniel Eshen ene no ehia na what you say ne ebe sen share gift anta ne produce show no aso na de call Asempa Facebook no ye so na fe bakode ye de abro ye fa me mic 2 nyame ka obi a ho